Lagi di rumah pagi-pagi. Anak bawel banget. Pusing kalau gua. Aduh. Anak ayam banget nih kandang ayam. Kalau ada mau gua colong ayam nih. Aduh. Ah. Aduh. Tangan tangan gua sakit banget. Aduh. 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 Pergilah. Pusing gua di sini. Mana ya gua? Wih. Waduh. Mau jalan. Buka lagi. Ah, sepi nih. Yang penting nolongin Tommy aja lah. Buat jajan buat gua. Ayo. Ah. Malam nggak usah tidur, puyeng pala. Aduh. Ah, perut lapar ya. Bocah pada kemana lagi kagak ada nongol. Nggak ada yang ngajak gua ngopi nih. Ah, gua carian dulu lah. Aduh, ini patah nih gua. Duh, lu ngapain dong? Saya mau beli. Lu mau nyolong ya? Agak kok. Lah katanya mau beli, kok lari? Itu bocah katanya mau beli, tapi kok lari? Aduh, Tong, lu kira-kira apa kalau jalan? Ya maaf Tong, ah, lu buru-buru amat sih. Lari gua. Lari apa? Jogging. Ya. Ah. Macem lo aja jogging, bangun saban hari siang. Lu jogging. Enggak, gua curiga nih. Sini dulu. Ah, lu Tong. Lu dari mana dulu? Gua bilang Tong, gua jogging. Kagak mungkin lu jogging. Lu kayak amat Tong sama gua. Muka lu tuh ngos-ngosan kayak kemarin tau gak lu? Lu habis dari mana lu? Gua bilang lari, nggak ngosan lah. Lari. Udah jujur aja Dun sama gua Dun. Agak Tong, lu percaya sama gua Tong. Agak. Amat lu Tong. Bukan apa-apa Dun, lu kalau nyolong mulu malu-maluin kampung. Gua akan nyolong Tong, dong. Lu udah dagang Tong? Gua libur dulu. Gua dagang apa Tong? Nggak bingung gua kerja nih. Lu mau dagang? Iya. Dagang apa ya? Emang lu punya modal? Tong gua punya toko lah. Dilok dikasih. Ya, amat lah, kasih kagak kasih. Ya udah Dun nih. Udah, pokok. Gua mah sebagai temen ya, mendingan ya. Niat lu bagus tuh lu dagang. Ya cuma dagang yang benar. Iya, makanya kan gua koko punya duit. Ya coba dah lu usahain temuin si Koko noh. Tuh tong gua ngebatek dong. Lu ngomong jujur. Oh, minjem duit buat modal, ini mah buat bener. Daripada gua maling mulu, malu gitu. Ntar lu ngomong baik-baik dah. Bener juga Tong ya. Iya. Udah lu jangan suka ngambil barang orang, kagak bagus. Ya kagak Tong, kan gua tuh yang bilang gua pengen usaha minjem koko duit. Ya udah dah coba lu anak-anak pada ketemu nggak tadi? Gua nggak ketemu kagak gua. Wah udah, si Koko mah lagi keredongan lo. Gimana? Jadi di kontrakannya. Lu tahu lu? Ya lu sering ngintip. Wah kacau lu. Ya udah lu. Ntar si Koko berangkat itu nagih lu. Udah ya, gua pindah. Awas lu jangan nyolong lagi lu. Ya. Kadang gue udah jadi nih, apa yang gue piara ya? Gue piara macan deh, macan. Ini udah kecilan kandangnya. Apa bekicot gue taruh sini nih? Pokoknya gue taruhin binatang apa ini kandang gue ya? Macan kekecilan, buek, ya kan serem banget. Apa bekicot ya? Tapi mendingan janda gue taruh sini beranak, enak lagi gue ya kan? Banyak yang beli lagi. Besok-besok nih kalau si Petong nawarin gue macem-macem, ya kan gue kagak beli, mendingan gue beliin beginian saya dah. Siapa naruh pempes ini dicorok amat ini orang, buset. Habis ini. Dik, lu ngapain Dik? Saya pengen nanya ngapain dong, ngeriasin pengantin no. Pengen nanya lagi lu. Gue nanya bye-bye, Dik. Nih, lu lihat gue punya kandang baru, mau lu gue masukin sama macan di sini lu. Kandang mana, Dik? Nih lu lihat, belum ada aja ya kan. Kalau udah ada mah gue campurin lu, mau lu dijadiin alap. Lu nolong lu ya? Barangan lu. Gua model begini mah nggak usah nyolong, gua tinggal beli nih, duit gua banyak. Lagu lu. Lu mana lu? Gua minjem duit sama si Koko. Ketawa di. Ya susah aja hidup lu minjem, aja dari dulu minjem. Nah, ya kan? Belagu lu, kandang banyak kandang apa kali ini kandang? Ya, awas lu ngincer-ngincer kandang gua ya, gua rebus lu. Buset, tunggu dibilang di, gua minjem duit Mas Koko. Ya udah sono minjem, ngapain lu ngeliatin kandang gua? Doain. Lu tilep lagi. Iya, doain gua ya. Udah sono. Jago usaha gua. Maju. Iyalah, lu jangan nilep barang orang baik. Terus sono sono ah, gangguin gua bae sono ah. Nih, gua mau pedes. Pedes-pedes emang gua sambel. Sono ah. Ribet banget lu ah, gua pasukin ke kandang gua lu. Assalamualaikum. Oko. Ya. Hey. Ular kadut. Ngapain kok? Ada apa? Lu ngapain? Gua tanyain. Ada apa nih? Biasa. Oh, ada apa nih? Ya, masuk di sini baik. Duduk, sini, duduk, Iya, duduk. begitu dong. Dia duduk, lu belagu bener lu ya. Lu ada apa kemarin? Tumben-tumbenan. Gua gangguan nih. Agak. Gua harus bangun tidur. Ada apa nih? Om? Seksi banget lu. Kok seksi ya? Jangan sama gua dong. Aduh, putih banget lu. Oh iya dong. Kayak kaca. Oh kaca. Kapur. Lu ada apa kesini? Biasalah. Apa nih? Kayak nggak tahu gua aja lu kok. Lu tau lah, pengen juga nggak jauh ya kan? Dan tahu paham. Utang udah banyak. Gampang kok. So gua mau usaha nih. Usaha apa emang? Apa kayak? Tapi lu utang udah banyak banget, utang udah seleher lu, kepala lu mati lah mau utang kan lu. Kepala nggak mati lah, bisa aja lu ngomong. Ini mah isis gua nih meledak nih kok. Ya, apa mau apa? Gua pengen dagang nih. Dagang apa? Mau tahu aja lu. Iya terus apa deh? Ini gua minta duit dulu. Minta, minjem kali. Minjem ya. Baru duit. Ya, 3.010.000 lah. 3.010.000. Iya. Mau ini ya apa namanya, pokoknya nanti gua pinjam di sini, tapi lu Iya. kalau dagang bener loh. Gua kesempatan sekali lagi lo ya. Kan gua bilang tadi begitu. Iya. Gua kasih lagi. Dagang gua. Sekali lagi lu gua kasih. Ya. Pinjam, tapi lu bayar lu tepat waktu lu. Ya kalau gua nggak bayar udah lu ke rumah gua aja dah. Awas ya kalau nggak bayar lagi ya. Iya. Utang lu banyak lu. Dah ngomong mulu. Kasih kagak sih? Udah gua kasih ngeliat muka lu udah kan udah kusam banget kan. Ya gitu. Lu gua ngambil itu ya. Ya. Tunggu sini dulu. Ya. Mana? Lama lu. Lu ngambil dulu gitu. Ya, bang. A few moments later. Ah, masih kok lama amat sih. Nah, kita pernah daun sih bocah. Kok. Sabar lu. Kayak nenek mulut lu. Lama banget. Nih. Pinjam aja sekali lagi ya. Ya. Lu gua mau kasih sama lu nih. Gitu Gua dong. nggak bayar lagi, awas lu ya. Oh, Ini sepatu gua asli kan nih? Asli itu duit banyak. Ah, ini tas. Tas sama kuntilanak. Pokoknya gua kasih kesempatan sekali lagi nih ya. Gua kasih sama lu, ya kan lu sayang bener, dagang Makanya bener. kan gua bilang mau usaha nih. Iya, Tadi Petong ngomong ke gua pengen usaha juga. Nah, gua kasih sama lu. Pokoknya duit dipakai sebaik-baiknya ya. Iya nih. Aduh. Duit udah itu banyak udah lah. Pas kan nih? Pas udah. Udah. Lu tapi lu gua tunggu kalau nggak bayar awas lu ya. Iya, ah, lemes banget Gua geledek lu kalau nggak bayar. Masuk pulang ah. Ya. Gua mau Ya. bawa sang. Makasih. Pulang lah. Ya, yuk. Assalamualaikum. Salam. Kok baik juga tuh. Iya. Datang juga gua akhirnya. Dek, Lu Tong. mana lu? Mau dagang gua nih. Lah, lu udah dagang, Dun? Iya Tong, gua udah dagang Tong. Nah, gitu orang mau dagang. Iya, nih Yong, beli nggak lu? Lah, lu dagang apaan? Ini jangan nyamuk, peternak lu. Apaan ini? Ya, coba aja lihat tuh. Lah, ini daun pisang, Dun. Iya kan buat nyamuk, ada nyamuk. Lah, siapa lu buat nyamuk? Bakal ntar. Lu kalau dagang yang bener apa? Yang kira-kira aja lu dagang daun pisang kering begini. Ya kan manfaat Tong. Manfaatnya apa, Dun? Buat kagak digigit nyamuk anak lu. Ah, gua mau baru denger. Ya kan begitu zaman dulunya Tong. Lu dikasih duit apa sih Koko kemarin? Iya ini buat modal ini gua nih. Berapa duit? 3 juta. Buset deh. 3 juta lu dagang daun doang. Iya. Dun, menang banyak lu. Orang mah kalau dikasih duit 3 juta lu dagang asinan, dagang kue kutu. Udah cukup modalnya. Ah, ini mah alasan lu duit lu pakai kagak bener lu. Lu tong, lu tong. Lu gue beli koko lu dagang begini doang daun pisang kering. Ya, tadi gua koko gua tawarin sama gua. Masih Adi. Yaudah. Lu ngapain sini? Gua lagi ngadem gua mah. Lagu lu beli kagak lu. Ya udah. Gua daun pisang begitu mah belakang rumah gua kayak banyak pada ngambak. Udah. Sana lu. Satu lu. Bocah si dagang enak bener duit 3 juta daun pisang. Wah, tadi mah pecah dua sama gua. Wah, bener-bener madun rezekinya bagus dia. Hey, kagetin gua lu. Siang tidur bae lu, mau kesabet bencong lu, tidur lu. Ngantuk gua, kagak bisa tidur malam. Kenapa lu? Tahu bawaannya kagak bisa tidur aja. Ya so cantik lu, siang-siang tidur lu. Bahkan malam jangan begadang be lu, mikirin janda be sih lu. Ya, kata orang-orang mah apa ya? Insomnia ya? Orang kampung lu muka lu, jangan insomnia lu. Emang apa kalau orang kampung? Nggak pantes muka lu, tau nggak lu? Kayak tuang seblak lu muka lu. Mendir banget. Tidur siang-siang lu di jalanan lu. Iya, kemarin si Madun dagang. Dagang apaan bocah? Bocah bener-bener dikasih modal 3 juta dagang daun pisang kering. Astagfirullahaladzim, nenek-nenek kali si Madun. Lu salah-salah bae lu. Bener, itu gua rasa betul duit dipakai itu. Daun kering banyak ngambil di kebon. Daun kering dijualin. Iya. Saya bocah bener-bener dah. Aduh, lapor si Koko baru tahu rasa tuh bocah. Si Koko dikelecehin lagi aja itu. Makanya mau, bayi udah pakai baju pendek-pendek banget kayak cewek-cewek. Oh no, apa namanya lapangan banteng. Bukan. Apaan? Turis bang. Ini gimana? Lu udah tahu tuh si Madun gimana tuh? Ya tahu amat lu, urusin temen lu, mau temen gua itu bocah. Enak banget 3 juta ya. Makanya si Koko mau ngasih-ngasih tahu Koko. Ih, tapi biarinlah Sabtu aja dia dagang begitu, kagak ngambil barang orang lagi. Iya, mudahan baik sih gua doain. Lu dari mana? Gua lagi nyari ono macan. Macan? Iya, gua mau ngandangin macan, gua punya kandang baru no. Ah, gua garuk lu. Udah tidur siang baik, awas deh besok gua liat lagi lu tidur di sini. Lu kan gila lo. Ya, lah, cuma adu lagi nih dia. Itu dia orangnya nih. Tuh, dia dagang apa lagi nih sekarang nih? Sini, duduk. Sini, duduk. Lu jual apaan sih? Nih, lu lihat. Iya, makasih dulu gua lihat dulu dagangan lu. Ah, lu. Nih, lihat ini. Tong, di. Nih, lu lihat nih. Apaan itu batu? Batu ajaib. Lu mau tawuran? Batu ajaib. Ya ampun, buat apaan nahan berak? Buat kalahin korek di. Korek. Astagfirullahaladzim. Tahun berapa ini lu? Gila lu bener-bener. Batu ajaib ini. Tahun 2021 masih pakai batu, bayar nyalain kompor lu, ya, sinting lu. Kan sakit bocah emang ini. Ya ampun. Sakit, Tong. Duit dari stoknya udah habis lo. Ah, iya, Tong. Habis. Ya, nggak beres. Haji, lu jualan begini. Lu jualan beginian doang. Iya. Batu ajaib. Coba cara gunanya gimana gua tanya ayo kalau emang buat korek. Ini tadi mana ya? Gua jedodin ke jidat lu. Lu jangan aneh-aneh jualan lu. Nah, lu kalau dagang yang bener Dun. Tahu lu, gua bilang si Koko baru tahu rasa. Duitnya nggak dimanfaatin kagak bener-bener. Dagang apa bae dijualin. Ya nggak apa-apa tuh, kan gua halal. Api. Nah, gas. Tuh, urusin dong, urusin dong. Udah ada gas, biji moneng. Sekarang udah ada gas, ngapain lu pakai batu? Emang lu zamannya tirek. Oh, bener-bener bocah lu. Bingung gua habisnya dagang apa. Gua lapor si Koko nih, bocah gua lapor si Koko. Emang bocah basic nggak ada pedagang. Tahu nih, udah tuh ah gua mau tinggal ya bocah begini gua lapor si Koko lu. Lu dagang kagak bener lu. Udah gua kagak pergi dulu. Kalau ketemu si Koko gua laporin ke orang. Bener-bener dah. Jualan kagak bener. Apa baiknya dijualin kalau sinting. Siapa itu siang-siang pakai payung? Aku mau kesana bergeledek gitu orang. So cantik. Ayo gua paranin nih orang ini. Hei, udah so cantik siang-siang. Wey, buset. Ngapain lu? Gua kira lu Mariam siang-siang. Mariam, emang gua setan. Ngapain lu? Ya bukan, gua kira siapa lu bener-bener pakai payung ini gua ngundang lu. Oh, emang udah nenek. Aduh, harus mandi, Mbak. Tadi gua barusan ketemu. Ini bener-bener lu minjemin duit ke dia. Iya, minjem kemarin gua. Udah gila lu. No, jualan kagak penting, dia jual-jual jadi sinting tuh anak. Gua modal 3 juta dia. Astagfirullahaladzim, kok tadi gua tawarin apa bae segala pisang kering, ditawarin batu. Emang gua zaman purba ditawarin begitu udah bener lu. Mana dianya? No, lagi besepetong no. Oh, berarti ini nipu gua dong. Ya makanya lu so cantik lu siap-siap pakai payung. Ya, gue cakep kan gua. Umbrella. Amdukun lu. Anterin gua ke itu, anterin gua ketemu sama yuk. Siap, ada ininya enggak? Gampang guys, kalau ketemu lah, gua kesel. Ya, kita cekek aja tuh bocah. Ayo. Tong. Enak banget ya sini ya. Lu Dun. Iya. Lu kagak jualan? Enak amat ya, Tong. Di sini, Tong. Adem banget. Ya emang begini, gua mah emang dasar kurang tidur yang ngantuk aja nih hawa gua. Bangun lah. Apa yang ngomong nih? Apa lu? Tong, bingung gua, Tong. Lu kayak bocah linglung, Dun. Gua bingung nih. Lah, lu tadi barusan dagang. Ya, dagang gak laku, Tong. Ya lagi lu dagang begituan, duit 3 juta lu belanjain begituan, duit habis, dagang kagak laku kan lo. Iya, ya. Loh, rasain lu tadi harus koko lah gua. Itu bocah ya. Nah, lihat. Udah lurus itu. Iya berdua itu ya kan. Awas aja dia. Sampai Katanya. Woi. Wah. Ayo, gua tidur, bangun lu. Lu berdua supaya kamu Woi. Kok apaan sih? Tolongin gua, Pak. Tolongin apa? Koko. Wah, gua nggak tahu dah kalau koko. Sama ya. Ini sekongkol nih berdua nih. Enak aja lo tekokak. Enak-enak aja, enak aja. Helm Cak, lu kerja sama semacam berdua ya. Kagak Dun, lu harus ngomong Dun. Bantuin apa? Bang bantuin apaan? Ngomong. Bangke tikus nih, lu tanya sama bos lu. Ya lu kan urus aja perjanjian berdua. Iya, gua tahu itu. Kagak ngomong. Udah kok, tanya bang lu. Nyinging. Lu tahu gua lu. Iya, gua tahu nih gua mau petong ngomong tong. Ya lu perjanjian gimana? Ini duit. Bayar lu sekarang. Oh, ini kok gue liat nih bocah kayak bayar utang nih, tarsok kayak petasan besan lu, tarsok. Lama lu ngomongin gua lu ya. Emang udah jatuh tempo. Iya sih. Ini udah, gua nggak usah pakai jatuh tempo nih, orang udah kagak bener jualannya, lu tagih aja. Lu tagih aja. Bayar lu sekarang. Kuat gak lu bayar? Ngomong lah. Ya gua kagak bisa, Dun. Lu tagih Ngomong aja. apa? Lu tidak Dulu, Cebong, baru tang gua sekarang. Itu kok, dulu lah. Puyeng ini. Udah, kok sita rumah lo. Udah kok sita aja rumah lu aja. Gua bilang bini lu ya. Udah, sempat utang lu. Yaudah bini. Kita sita. Gua ayo untuk bininya. Taruh, jangan disita dulu, dia mau gade bininya. Gade bininya emang aku. Oh, aja lu ngomong ngaco. Ya habis bagaimana? Ya gua tinggal dimasuk, enggak digade. Ya lu jadi marbot aja dulu. Udah kok jangan banyak ngomong. Ya lu harus tanggung jawab lah. Udah, gua sita. Udah lu. Kan gua bilang apa? Jangan berurusan sama sistem. Udah lu paranin nonton bini lu digondol lo. Iya. Wis sono ikutin. Ya. Gua lagi ada anak tidur.